Chittaranjan Debbarma, TWF ni Central Committee no ani khani tei hambai ma yaphar. Kha tongthogo, tamni bagwi himale tini chwng twrwk twrwk chini Tiprasa rok agi 19 tongmani tabuk dalok bai 20 wngkha. Chini 20 dopha Tiprasa rok twrwk twrwk thansa wngwi chini bubagrano chubalainani bagwi chwng phailai tongo. Tabuk phano kwbangma lama kwrwi. Duski bazaro phainani phaiwi Pagla bazaro peplainai bo tongbaio. Borokno bo chwng sao, RS Bharati guriwi phaidi, kuno osubida wngya, jagano phai sopainai. Thansa khlaikhe chwng tamo maya tong. Chwng jokhon nugo tamo, 1967 ni simi chwng thansa, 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 thansa hwnwi. Kisa le chwng thansa wnglaikha. A jorabo kebengnai kwbang, haiphano thansa kwbangni bagwi. 1984 salni 23 tarik August, Bharatni Songbidhanno songsodhon khlaise Tripura rajyoni tin bhage dui bhag hano chwngno TTAADC hinwi chwngno bagwi ma rwkha. Chwng taibo saimano je kuno jaga phano thansa 1980 salni pore Bijoy Kumar Rangkholni netritwe TNV bolongo thangwi thansa khe borok choba khlaikha. 1988 salni 12 tarik August Bharat Sorkar rok ringwi tinta general seat no ST swnamwi rikha. Aboni bumung khe thansa. Aboni yagulo je borok hokang balwi jara phataro thanai rok, choba khainai rok, saimani ani o kok jora bolong tongkhai, thansa wngyani bagwi da chwng je mana kok tongmani abo manliya. Boni bagwino chwng tabuk bubagrani twiphang bai chwng jodi no thansa wngwi phaikha hwnkhe, chwng wanajaknai kwrwi, chwng je phiyokjaknai, chwng je yokmani, yoknani bwkhak thang tongo, aboni bagwi chwng tiyar ma tongnai. Tabuk phano ADC amchaini phataro chini Tiprasa rok kwbangma tongo. Tini phungo bahai ang Bati Phoniksora thani borokno ma saio. Ta wanadi, bubagra nongni bagwi uansugwi tongo. Agartalani Krishnanagar, Abhaynagar, Nandanagar, Bonmalipur, kwbangma amchai tongo, lakh lakh chini Tiprasa rok tongo. Borokno tubuino chwng Greater Tipraland ni kok sawi tongo. Boni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song. Mo Bharat ha kotoro emon kunu kebo laibuma swi manya kho. Je laibuma wngkha Bubagra 5 tarik February 2021 o Tipra Motha kaisa regional party swnamsaka. 6 tarik April o vote wngkha, 10 tarik gonona khaikha, majority manwi thangkha. Bo dol tong tabuk jora 2 mas dol khlaiwi kaisa sorkaro thangmani, tabuk bo bubagra, tabuk bo bubagra norokno sao, norok jodi 2023 jora ang bai tongkhai, thansa wngwi tongkhai, norokno bo ang phunugwi rinai. Phunugwi tongble, 17 tarik Khowai sohor, Dholai, Kailasahar, nini Udaipur, Bilonia, Jirania, hajar hajar borok nongkhorkha. 18 tarik Borkathal, 19 tarik Bilonia Sachirambari, tini Khedasora. Sangbadik rok ma saka. Tiprani anchalik jatiyo rajnitik dolni bohok sanani chengkha. Thwi mukri thaliya borokni tabuk. Kong saka, ang khe bai apuso thangya. Ang khe bai attack na khainani thangya. Jara Agartala asugwi nang nungya potrika swinai rokno sabdan khe rikha. Norok hai rang chawi ang rajniti khlaiya. India government o ta Reserve Bank o emon rang se swnamjakya kho. A rang bai ano pai manani moto. Ang bubagra ani rangni obab kwrwi, nang khe ang rang rwi chari tongo. Tai tamo kok tong? Ni NRC, CAA, Citizenship Amendment Act, nini Reang buru issue. Tini 2019 ni 8 tarikh o chini Citizenship Amendment Act ni chakha thwini aphano. ADC haphang phaikha, loge loge no khorok bono chwng o phari rikha chini bubagra. Chwng nono tamo kok riklang. Chwng ADC haphang khomota thangkhai, norokno beton barinani kok saya, Greater Tipraland ni bill no chwng pass khai rwnai. Rwda rwda chwng hori phunuk kable. Chini sei swkang 2018 thanai rok. Norok bo khaprum thanglai jaknai. Thangkai swprak sinai ni thangmani. Thangkai thulai se khur khok. Khur khok khok lai tongwi jakle. Tini 4 bosor wngkha. Ekta kok saliya Tipraland ni kok. Tabuk bo jora kaham no. Mangkho. Mama no. Mano, bhai je ma. Sa aat jonor bisingo khoroksa phaikha chini logi, bo kwthangno tongo bini MLA. Borok sat aat yang BJP ni Sudip Chongro bo waisa philip phalak wngnai tongma jora. Bising bising khai ai BJP ni MLA rok kaisa bwkha dulaijak, bwkha dulaijak, mwkhang phulilaijak. A koloksano jolijakmani. Tini jodi borok nini central government no Tipraland riliya phano, norokno phunugwi High Power Modality Committee khlaikha, Home Department Tripura o koibar phaikha, aphuru chwng thansa chwngya kho, ani sir Chittaranjan Debbarma bo ekta dol twijak, chwngbo dol twijak, chwngbo memorandum rwlaijak. Kendro sorkar saka, norokno khub dakti taratari no 125th amendment khlaiwi North East ni 10 ta jela porishod no full power rinai. Rikha, double engine, double engine, thokni dam ba barikha. Petrol aphuru 2013 o tongmani 54, taklai 2020 o thangsoikha bwswk 110 taka. Nono 2 taka mairum chari bini dam tong. Sabka saath, sabka bikas, sabka saath, sabka binash. Mohor barani yang dusun sijak nukha keno gurur gadar, gurur gadar, gurur gadar khlama rel cholti phaisi de. Bo kisa kusu sajak hwnkhe chwrai hwnkhe abo lama o nangnai jak. Doctor tai kosto khai nai ya jak. Amswk khe lama swngo swnamwi toni kable. A miss call baba biyang thaka. 9 tarik sopot nakha, 10 tarik khai phone khaisi de, phone khaikhe no offer. 10 tarik simi de miss call abo switch off wngmani. ये नंबर अभी मौजूद नहीं है, wngkha. Kusu kwrwi kha ble. Boni kokno bad ridi, Rotana to bad ridi, Kalyani Rai bad ridi. Kintu ani jara a jaga aswk tongnai rok. Norok khe tamo khlai tong? Norok khe tamo khai tong aro? 34,000 chini ST ni backlog. Dara da somo swprak lang thangkha 10,600. Form proba chakri sur twlang maliya. Dada chakri loibo. E dada, tumare DC bada wngse tongkha. Twlang maliya da bobo. Tao kai sao. Jagai jagai meeting o sao. Tiprasarok bazaro kwrwi khe masa phano mai masa liya kwchak. Nwng bazar se nongkhorwi maliya khe sabono nungna sa nwng? Sabono nungnai? Chwng tini obono sana muchungo, 25 bosor norok chwngno thokaka, thokaikha. Ugroponthini bumung rwui hajar hajar borokno bwtharkha, hajar hajar borokno norok romrikha. Tai ma tota nokhor chini bubagrano jono norok jora marinai. Wngya khai, wngya khai, norokno buji sidi. Suja kok. Oh, ngo thangmani. A hongso bo hongso. Husungo tongnai sa. Borok kobor bai je phaio ka, borok ke bai je yang Biplab Deb pam ro baka khulibo. Aini Manik Sarkar tongphuru pham pam rimang rimang BMC ni rohoroi bolong bolong habrika, chada thumrika. Bahai bahai khe no BJP haboi MDC sai tao khai. Greater Tipraland to maya no, mankha hwnkhe ang koila khuri tongwi sinai Bangalore ni so. Bangalore koila se kwrwi. Amo hai borok rok tongo chini ha saka o. Mo swkang rok kebeng twi se kebeng tong sio. Bwrwi kaham bo tong maliya, chwrai kaham bo achai maliya. Para rok ai jini borok salai ble. Mo borok ba tam jata bo. Boni bagwi chwng tini sana muchungo. Tini Jiten Chaudhary bo thai mano. Jora kaisa ni bini baba bo MLA. Omo hai kha chini, agini chini se swkang rajniti khainai Ganamukti Porishod o sao. Maya. Sixth Schedule maya, ain kwrwi. Twk tangna rwngya, da tangna rwngya. Chwng da Sixth Schedule chalok man, sorkar kobor da. Man ba rwngya hwnkhe se nokha. O rokter binimoye amra ADC, MAC bo kom re. Tao khe rep kom thaka sara diya. Tini bono swna muchungo, je ADC Khumulwngo, norok twk khai bwswk tagwi tangkhasa, tangna kwrwngsarok. Chwng to tu phaikha le, tini ADC haphang phaiwi, sudu matro Greater Tipraland ain simi pass khailiya, ano oro sar tongo. Chini je kormochari, oro je kormochari tlangnani, twrwk twrwk chwng tabuk chengwi tongo takhurok. Tabuk kerani tlangwi, tlangnani bagwi joto 100 maya, office o rinani bagwi. Bwswk jona promotion rikha hinkhe bo, 1000 ni upor promotion rikha. Chwng khlai tongo. Aboni pore twrwk twrwk chakri tlang tongo. Nwng tang chakri tlang maliya. Chwng tini police bill tlangna bagwi. Je police bill ai 1997 salo no bill pass wngkha. 94 o bill pass wngmani. Ei bill o tamo khe tlang. 100 point roster. Chini mwkhang soliya khe 69. Kungthai bara khai 31. Abono songsodhon khaiya thangwi chwng lerwi tongo. Kintu chwng rinai. Bubagrani twiphang bai ADC sorkar. Chwng police sudu bubagra sao. Tamoni tu oro 1200 nai. 1200 ni se upor wngnai. Kintu sabo mannai. O bwrwi phang tola. Tok thut no tamo bithi chajak khusrujak rokno a chwrai rok mannai. Ano sao sir, ani chwraino bai khai do, police chakri o. Khaiye no. Yang khai delim rumjak. Guti si kolok kolok no yang twi ta. Yang se bini hai si kolok kolok no ha nung man man. Jokhon chawi ses wngkha, o sir rang rwgadi, o sir rang rwgadi, tamoni bagwi 2 mas phano kuno rokom tlang toni gana na. Tau da muitu man, tau da muitu man. Boni bagwi no dophano sicharina thang kang kai, chwngbo ma sichanai. Tini chini bwrwi rok kwbangma 8 pass khaijak, 9 pass khaijak, 10 pass khaijak, madhyamik pass khaijak chakri maya. Bengaluru rohor kable training ri tongle borok. Beton bo 9000, 8000 mano, free chawi. Tripura phaikhe borok samung khai painai. Chini bubagra sai tongo. Ani Tiprasa rok gorib kwrwi. Vellore thana nango, Apollo thana nango, AIIMS o thana nango. Jora ridi, chini Tipra Motha, mo Tipra o chwng Jela Porishod no purnango ekta rajyo khainani bagwi je Thansani bagwi norok chwng onurodh khainai je boni bagwino tini chini village committee ni vote tai bisi lerya. Ang obono sana muchungo ani jotto village committee member chairman chongjaknai rokno chwng kintu borok kaham wngnai. Borok kaham wngnai. Dibor laya sini swkangno 2000 rang khi bao manai tongnai. Chini nok paiti khe kwbangma tongo. Yang rang bo hapkha, khasere mela bo wngthai rikha. Jani muna thwngwi waisa 20,000 sulok. Amtwi bo tongnai chini borok. Khobordar. Boni bagwino chini ADC hapang nokno teibo kok kaham, khorang man khobor kaham wngkha. Hatku jumiyani bagwi 17 lakh ekta nok tabuk twrwk twrwk wngwi tongo. Boni bagwi tai bara kok saya. Ang nokno omono sanai, Bubagrani je imang, bono chwng mukthang ma khainai. Bubagra chaya niya kwrwi, thuya chaya kwrwi, national, international jotto jagano bini power no khatirwi, Ishwarni shokti bai chwngno thansani simi kobogo, miyani thansani mario. Monindro Reang phai sobaikha, abo se, o a birodhi tongnai khe mendra Reang wngsai si tongkho. Chi logi phaikhe mendra phu, bong logi thangkhai pa, ata Monindro. Chwla ha kho kha le, wngsai tong khe kamo. Boni bagwino, ang tei bara kok saya, jotono kaisa, haino hai, chobani chibai, tei hambai yapharwi, ani kok oro paikha. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, chini Greater Tipraland dakti dakti.